Rínach agus muid caiins faoi bhríd, Caihí muid imbalc a lua ar dús mar seo an tréise atá nascathe go dlút lehí. Mar sin cadé tá gceist le himbalc agus cadé an táhacht a bhain leis fa do bhainéan. Well, bhí antáhacht a baint le imbolg agus féile is dói mar dúirtúg féile le an inter ceúra ar hús an ara. Ba buntloch sa bhéilear a ceilteach a bhí an imbolg agus teintse bhád siar i stair na héireann. Siad am an focail héin fiú an ggóil blas cinál seanda ar a bhocail. Ceann gona lehantaí cinráthe tá sé díreach sa lár idir grionscad an dhíomhre agus lá lethach an ara. Agus ón seanréige an téirme sin an focail imbolg agus is dóigh gur ionané agus éab mollag an focail bollag atá gceiste trán ar a bheith beidir an bollag lán agus cuire a tosaí a táil agus na hútha a lína agus fér a tosaí a fás tús an téasar sin. So bhí tús le séasúr felliméireacht agus bhí sé sin antáhachtach ar fad. Beidir níos táhachtaí tráháin ná mar atá sa lá tá nehan mar go pobl talmhaíocht is dói bhí gceist gon chuid is mó. So agus chamáile sin is dói gur lón bí an dhíomhre gur sé sin beagnach úsáidíú ídí ar fad. Agus ar nó an lís tá duine muid ceúra ar hús chulehéasúr na stói. Agus gur bralinn na háirithe eáil ó héasúr go séasúr ach bhí dóchas ar le a baint le imbolg. So tá antáhacht sin am héin a baint le nósaireacht agus cinál rituál mar thiúrtha ar agus grásanna agus béim a legan ar an amsir a bheith chachatha. Agus tá sé andeachar siad mar rá cé chu sean fiúin cé go fada siar agus a héins imbolg nó na bandéthe. Well, ag glóirt faoi na nósanna a bhainean leis an am seo den bhliain, Lorlam faoi sin mar go minic agus go fóil déanaan daoine crosfríide, legan siad amach brat, bríide fásta. Cad iad na cinil nósanna eile a bhainean leis an am seo bliana? Well, mar a luatún sin na croisinaí bríide dintarid sin a gcónaí siadam ach go bhfuil beidir athrú cinál suntasach tací ar a gaí an inter ceúra ar bhír sa látá nehan. Maidir leis na croisinaíon sin is dóigh gur cinálachí éagsúla cros a bhainech le ceantar éagsúil sa tír. Agus sa látá nehan sin an gur ondúil cinál áirí cinál amháin an mar a bhíochan córa ag radio televíséir den fad mar a bhí ar an scála acha. Agus séir a bhí gceist in tithe go déach duine cinnte an teach an teilech amach taobh mug an teach leis an luchra a thuirtaisteach. Agus chalínóg go minic an beidir an chalín is óige sa teilech agus chnagach sí ar an doras agus dhéireach sí go bhí sé bríd agus gur sí gur a heachtasteach agus in sin churach muintear an tí fáilte rimpa heachtasteach. Agus in sin thosaach muintear an tí ar fad a réiteach na groisinaí. Agus an bua ionintach a bhain leis na croisinaí an creidúnta bhain lo agus creidtar fósa go bíad gomach rá ar na hanamhéthe agus ar na daoine agus gur ra cóchtmhíle ag bríd le na hanamhéthe a chosint leis na barí a chosint le muintear an tí a chosint